Ӕнтыстдзинад алкӕй къухы нӕ бафты, уӕлдайдӕр рӕзгӕ фӕлтӕры лӕггад кӕныны хъуыддаджы, кӕмӕн бантысы, уый та схонынц дзыллӕты уарзон, ӕмӕ кӕд искуы искӕмӕ ӕрхаудис уыцамон, уӕд нӕ абоны алӕвӕрды уазӕгмӕ дӕр. Уӕ изӕртӕ хорз нӕ сынаргъ телекӕсджытӕ, ахуыргӕнӕджы зын, фӕлӕ кадджын професси равзӕрста Зӕнджиаты Замирӕ дӕр ӕмӕ йыл ӕнувыд уыд йе взонджы бонтӕй суанг пенсийы ацӕуыны онг. Ирыстоны рӕсугъддӕр къуымтӕй сӕ иу Алагиры взонг бинонтӕ Сослан ӕмӕ Тамарайӕн адонимӕ куы фӕзынд чызг, уӕд ыл ноггуырдыл сӕвӕрдтой ном Замирӕ. Йӕ фыд каст фӕцис Тбилисы политехникон ахуыргӕнӕндон, уыдис профессионалон кафӕг. Йӕ мад Гуыбиаты Тамара уыд математикӕйы ахуыргӕнӕг, куыста редакцийы бухгалтерӕй дӕр. Хъӕрмуд бинонтӕ куыстой ӕмӕ хъомыл кодтой сӕ фырт ӕмӕ дыууӕ чызджы. Фӕстӕдӕр бинонтӕ ӕрцардысты Хуссар Ирыстоны. Райгуырдтӕн ӕз Алагиры. Мӕ уым сосфестӕм бирӕ нӕ фӕцардыстӕм. Цимӕ хурайгуырди уым. Ныр ацырдӕм рацыдыстӕм, рацыдысты уыдон. Мӕ кӕстӕр ӕфсымӕр ам райгуырди. Мӕ цардыстӕм мӕ мады хомӕ Къосты Къостайы мад уыди, мӕ мады хо. Мӕ уыдонмӕ фӕцардыстӕм. Стӕй адӕмы хӕдзӕртты фӕцардыстӕм, куы фӕстаг хатт цардыстӕм Кокойты Алиханы хӕдзары. Мӕнӕн радтой однокомнатный ортӕ на Ленина, мӕ уырдыгӕй куы цыдыстӕм, уӕд йӕ бабушка Пӕстатӕй уыди мӕ там ӕндӕр хӕдзармӕ нӕ ӕндӕр хӕдзармӕ уыдтон нӕ уагътаин. Куыд ӕй зӕгъон, уарзтам, ну адӕм сахуыр стӕм ам, нӕ дих кодтон, фӕлӕ ӕрмӕст иу фалӕрдыгон ныхас куы фехъуыстон, уӕд мын куыддӕр ӕхсызгон уыди. Мӕ фыдимӕ исты Уырыссагау куы дзырдтон, уӕд мын афтӕ иронау ма дзур. Зӕнджиатӕ нымад бинонтӕ уыдысты, хӕдзары хистӕртӕ сӕ кӕстӕрты зондахастыл иудадзыгдӕр узӕлыдысты. Хъомыладмӕ цы стыр хорздзинад ис, уый Замирӕ рагбонты банкъардта. Гыццыл чызг ма куы уыдис, уӕд ӕм уыд архитектор суӕвыны бӕллиц дӕр, фӕлӕ йӕ фӕндтӕ нӕ фӕрӕстмӕ сты. Уый фӕстӕ равзӕрста ахуыргӕнӕджы дӕсныйад ӕмӕ йӕ нысанмӕ фӕндагыл тынг хъӕлдзӕг ӕмӕ уӕнгрогӕй фӕцыд. Мӕ мад уыди физмат фӕци уый дӕр, фӕлӕ стӕй ама куыста редакцийы. Редакция она работала. Иу рӕстӕджы в Союзе писателей она работала бухгалтером. Света в редакции работала. Мӕ уже пенсия мӕ уырдыгӕй ацыди редакция. Гуыбиатӕй уыди Санибайаг, Северная Осетия. Тамара Георгиевна. Мӕ фыд та фӕци Тбилисы политехнический ахуыр кодта. Ӕмӕ стӕй уыди призыв в этот в училище этих милицейский или как они, МВД это хаххы. Мӕ уым фӕци Тбилисы мӕ стӕй Зӕрдыхъӕумӕ ацыди, мӕ уым куыста, мӕ мадимӕ уым базонгӕ. Алагиры куы цардыстӕм, уӕд уырыссаг ус казачка, она из Краснодара была, мӕ махмӕ кӕсӕй бахаудтӕн, ӕз уымӕ, вот как бабушка она у нас была. Мӕ мад мӕ фыд кусгӕ кодтой, ай та йын махмӕ касти. И махимӕ царди до последнего сиукъатӕм цардыстӕм. Мӕ уже уырдыгӕй ацыди йӕхиуӕттӕм в Краснодар, и там она умерла. Мӕ дома хатт фӕкуыдта, когда, говорит, вас вспоминала. Ну, как бабушка была она. Но опять-таки маме было легче, когда это... Я, вы представляете, в одной комнате мы все вместе жили. Четыре комнаты. Папа, мама, она и нас трое. У нас слова «дурак» даже никогда не было в семье. Нику, Нику, Кара, Нику. Почему так? И это все передавалось, наверное, от старших. Я хотела быть, знаешь, кем художник, это, архитектором быть хотела. На Роводе. Ну, не получилось. Это надо было выезжать куда-то. Возможностей материальных таких не было тогда. Иу хатт это отец мой ревизию проводил, он потом здесь в облпотребсоюзе работал. И он там провел ревизию, это уже так, ӕрбацыди хӕдзармӕ. О, абон то дам дзӕбӕх хъуыддаг сарӕзтон. Мама худгӕ, о, хӕдзармӕ дзы ма хормагӕй мӕ нӕ. И только, говорит, расписаться надо было, мӕ къух фӕцтам. Мӕ завмаг еврей был. Мӕ ӕрбацыди махмӕ, мӕ ӕрбахаста уыцы гӕххӕттытӕ, папа. Мы вот там на Ленина мы жили, мӕ куы рбацыди, я, говорит, думал, я в рай попаду. Почему, говорит? Почему ты так подумал? И клянусь, он дал ему расписаться, папа расписался, и он хотел папе дать. Сколько там было, я не знаю. Я видела, так. И эти деньги рассыпались. Он это Мне, говорит, нормально, я, говорит, не голодный. Я ученица многие, еврейка. Она кажется, Замира Руслановна, кроме вас Зангиевы, говорит, есть здесь? Я говорю, нет, никого больше. А я говорю, почему спрашиваешь? Мӕнӕ дам мӕ дедушка ӕрбацыди. Мӕ дам облпотребсоюзмӕ бауади, фенон дам сӕ. Мӕ дам ын куы загътой, кӕугӕ дам рацыди уырдыгӕй. Мӕ дам ын куы загътой, амарди. Папа говорит, вот так вот он расстроился. Замирӕ скъоламӕ цӕуынхъом куы фӕцис, уӕд ахуыр кӕнынмӕ бацыд Цхинвалы дыккӕгӕм астӕуккаг скъоламӕ. Саби ахуырмӕ ӕвзыгъд кӕй уыд ӕмӕ йӕ уагахаст цӕвиттойнаг кӕй уыд, уымӕ гӕсгӕ йӕ уайтагъд бауарзтой йӕ ахуыргӕнджытӕ иууылдӕр. Чызг сӕ йӕхӕдӕг дӕр аргъуц кодта, зулмӕ дӕр сӕм никуы бакаст ӕмӕ ӕфсӕрмцӕсты куыд йӕ ахуыргӕнджыты раз. Калсанты Тамара стӕй уыди Аза Иласовна Сибирова, Бекойты чындз уыди. Света Чибир, это Бекоева Света у нас математику, это географию потом преподавала во второй школе. Моя смерть в шестой школе математику преподавал Эдуард. Все, все, все уважали это, педагогов своих. Нико хъуыды кӕнын, иу ахуыргӕнӕг мын уыди, это Саду Кузьмич, ирон ахуыргӕнӕг. Участник, в основном мужчины были это в Садӕчи раздӕхти, ахӕмтӕ. Георгий Гаврилович Плиев был, он участник войны, географию преподавал, историю преподавал Санакоев, это тоже участник войны. А женщины, английский нын дӕтта Гаглоева Евгения Цицоевна, русский-то Устаев Николай Шорич был, Лидия Георгиевна была, Кочиева. К школе отношения, мы это учительский ресторан, как это так мимо учительской пройти, обходили всегда. С уважением относились. Скъола хорз нысӕнттыл каст фӕуыны фӕстӕ фӕлварӕнтӕ радта Киевы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндонмӕ ӕмӕ та ам дӕр йӕ хъуыддӕгтӕ рауадысты бӕллиццаг. Ам дӕр ахуырмӕ ивдзыхдзинад уайтагъд фӕбӕрӕг, хӕлӕфӕй каст чингуытӕ хъуыста фӕлтӕрдджын ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ нувыдӕй, ӕмӕ институт каст фӕцис ӕнтыстджынӕй. Фӕлӕ та уӕлдӕр нӕ ныууагъта йӕ ахуыр ӕвзонг чызг, зонындзинӕдты къӕбицӕй бафӕндыд арфдӕр басгарын ӕмӕ та йӕ ахуыр адарддӕр кодта Хуссар Ирыстоны педагогон институты филологон факультеты. Фӕдӕн Намалкиева художник-модельер была. О, УМФДН потом вот сюда, здесь наш пединститут закончила. Вечерний факультет у меня был. А вот этот Руслан Кочиев, он Габараев Суслан был, философию преподавал. Этот старославянский преподавал. Ершов, Ершов Юра был такой старославянский. Как-то без двоек и ребята закончили, хоть и днем учились, а работали. Стӕй куы фестӕм, уже я курс куы фӕци, вот, я говорю, давайте мы ему что-нибудь подарим. Моя чеканка дзӕбӕх ныв это чызг бады, вот так она к чашу преподносит, мӕ фӕсте ныффыстам, мӕ бахастам. Он принял, стӕй йӕ фӕстӕмӕ ӕрбахаста. Он эдудитен, чтобы никто не сказал, что он взятку берет или что. Когда, говорит, закончите институт, тогда, говорит, вы мне подарите. Мы уже с той школы, он на практику приходил, я радтон. Вот так вот. Софья Григорьевна у нас русскую литературу преподавала. Тбилиси тоже двое молодых были, тоже русский язык и это, древнерусскую литературу. Отношение к этому, к учебе было как-то. Конечно, и читали много. Я себя это... Сейчас вот скажешь иногда, родители, вместо того, чтобы это дувардам, конечно, конечно, чинок меня бофарс. Расскажешь, один раз почитай ему сказку, другой раз. Напустишь, ты попробуй. Бофалбор, кустится да вина. А потом заинтересуется ребенок и тоже будет читать, может быть. Нас он, махи в очереди за книгами становились. Йӕ фыццаг къахдзӕфтӕ ахуыргӕнӕджы зын, фӕлӕ хъӕугӕ куысты акодта Цхинвалы дыккӕгӕм астӕуккаг скъолайы ӕмӕ ӕрлӕууыд арфӕ куысты уӕлхъус. Йӕхӕдӕг зонындзинӕдтӕ кӕм иста, уыцы уарзон скъолайы. Ӕрлӕууыд йӕ раздӕр ахуыргӕнджыты фарсмӕ ӕмӕ иумӕ ахуырхъомыладон архайд кодтой нӕ рӕзгӕ фӕсивӕдимӕ. Зоныс куыд, ӕвӕццӕгӕн, мӕхи дӕр хатыдтӕн. Просто, очень просто. Я не, где-то я, ну, конечно, нервничала. И вот я преподавала это самое, кӕйдӕр бӕсты, Лидия Георгиевна бӕсты, «Мертвые души» уже весна была. У нас на зоныс куыд уыди, переросшие классы. Ерын, да как бы нотмӕ басади, а сейчас не оставляют больше. Вот их всех в один класс собирали. Я им рассказываю о мертвых душах. Я говорю, вы послушайте, вы все равно не почитаете. И я им на доске рисовала образы эти. А у нас был директором тогда Заур Юсифович Сюгаев. Мы дворгом, мы он вообще любил пройти послушать, где как уроки. Мы то постоянно, то бокесы. Степта. Замислено, Нефтекукутто. Я говорю, образы этих мертвых душ я им рисовала. Ӕвзонг чызг ссардта йӕ амонд, йӕ цард баиу кодта Михайлити Александримӕ. Уый дӕр дзӕвгар азты фӕкуыста скъолайы физкультурӕйы ахуыргӕнӕгӕй. Йӕ ахуыргӕнинӕгтӕ хайад истой алыгъуызон ерысты ӕмӕ сын уыд хорз ӕнтыстытӕ. Ӕвзонг бинонтӕн сӕ цард ноджы фенгомдӕр, Хуыцау сын сӕ чызг Ольгӕйы куы балӕвар кодта, уӕд. Ацы иунӕг мын йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, мӕхӕдӕг мӕ фыдтон бердзенаг, мӕ мадтон цъиусӕр, ысадон къуыдайраг, йӕхицӕй афтӕ фӕдзуры. Ну, ахуыргӕнӕг, он в интернате работал, мӕн мах интернаты, мӕ дыууӕ аз фӕд-фӕдыл по Грузии первое место интернат занял. Никогда в истории интерната этого не было. А он мог сюда-то его так вот, и он, не, он знал, что делать. И дуди. Уый дӕр второй школы фӕци кӕддӕр. Так что у него ко второй школе, с второй школы то кодта йӕхимӕ, там он работал. Ныййарӕг мад алкӕмӕн дӕр у ӕппӕт сыгъдӕг, мӕ нахуыр диссаджы адджын. Мӕнӕн мӕ мад йӕ тӕф дӕр ӕндӕр у, йӕ сӕстӕнгас дӕр ӕндӕр у, йӕ къухы зӕхст дӕр ӕндӕр у. Тынг фӕлмӕн сылгоймаг у. Тынг фӕлмӕн сылгоймаг у хӕзыры дӕр, куысты дӕр, хиӕдты астӕу, сыхӕгты астӕу. Мӕ фӕлӕ афтӕ зӕгъон, мӕ йӕ фӕлмӕнзинад мӕнӕн сырды мидӕг радта бар мӕ мӕн цы фӕнды аразын, уыцы бар мын нӕ уыдис. Иннӕ сывӕллӕттӕн, фӕлӕ йӕ фӕлмӕнзинады цур лӕууыдис рӕзинад. Бамбарын мын ӕй кодта фӕлмӕн ныхасӕй, мӕнӕ карзӕй дӕр, мӕ мӕ хъуыды дӕр никуы уыдис, афтӕ мӕ ма байхъусон. Мӕ алы хатт дӕр ӕй бамбӕрстон, что йӕ хыл дӕр раст уыдис, йӕ фӕлмӕн ныхас дӕр раст уыдис. Куыд мад дӕ фарсмӕ балӕуджын ис. Йӕ уарзондзинад уыдис афтӕ, ӕмӕ цыдӕриддӕр уарзта, уыцы уарзондзинад мӕнӕн амыдта. Мӕ бон мӕ мад цы уарзы, дӕр ӕви уарзын. Мӕхуыдтӕг мӕ ӕз цы уарзын, уый та мӕ мад уарзы. Дих кодтам нӕ уарзондзинад алы поколени дӕр йӕхи хъуыдытӕ вӕййы мӕ мах куыд кӕстӕр кӕстӕр фӕлтӕр мах дӕр хъуыды кодтам, мӕнӕ махӕн нӕхи хъуыддӕгтӕ ис, нӕхи шинжинад, нӕхи Стӕр приоритеттӕ шорды мидӕг. Мӕимӕ мод куы домдта. Просто, кӕд дӕ зӕрдӕмӕ ссӕуа дӕ уарз. Мӕнӕ мӕ хъуыдофтӕ у, мадӕн дӕ бор дӕхи куыдӕй равзарджынӕ. Мӕ мын тынг ӕхсызгон у, что мын усы бар дӕтта мӕ равзарон. Мӕ-иу куы ицабастон кӕрӕзимӕ бирӕ хатт афтӕ бамбӕрстон, что мӕ мады хъуыды хуыздӕр у. Бирӕ хатт иуимӕ сразы ис. Мӕ усы хъуыды мын баххуыс кодта абон дӕр, ма бон дӕр мӕнӕн сӕйраг ӕви у мӕ истымӕ куы фӕнды саразын, йӕ хъуыды кӕн, мӕ мадимӕ узурон, уый куыд хъуыды кӕны. Мӕ мын мӕнӕн тынг ӕхсызгон у. Куыд ахуыргӕнӕг, мӕнӕн зын уыдис, мӕ мад у ахуыргӕнӕг, тынг зын ын уыдис, уый тыххӕй ӕмӕ Алчер кӕсы куыд? Ай, ахуыргӕнӕг у, йӕ чызг скъола ахуыргӕнӕг, мӕ къласрук дӕр ма уыдис. Ахуыр дзӕбӕх кодтон, ма райсу хорз нысан. Ӕд мын сымбӕлдис-иу ныхасӕй дӕр мӕ гӕнӕнимӕ фӕлмӕн бынӕтты дӕр иджомбӕлдаид ӕмӕ мӕ мад уыдис йӕ рӕстӕджы волейболисткӕ, хорз бодайы ссыди, мӕ ус спортивный къухӕй мын куы сымбӕлди, уӕд мӕ бон кӕмдӕр и нӕ уыди. Мӕ сахуыр кодта афтӕ скъола дӕр. Хъуамӕ дӕ мочи божуровтӕ мӕ стӕр дӕ бон ници саразын. Мӕ ӕз дӕ тыххӕй фӕхудинаг кодтон министртӕ. Классы исчи хъуыддаг ӕбӕдӕ хъуыддаги куы сарӕзта, уроктӕ кастыстӕм иумӕ. Никуы нӕ фӕсте никуы фӕлӕдтӕн. Мӕ классы ме мбӕлттӕ сты. Уӕд их зинот немо мӕныл сымбӕлди. Мӕ исфӕхъыг дӕн сӕ, мӕ мӕ сӕмӕхыл кӕныс, хуймостыстӕм. Мӕ домӕ доминӕтӕ куыд зӕгъон, нымоды дӕ, стӕй та иннӕтӕ. Мӕ зымын уыдис афтӕ зӕгъун куыд ахуыргӕнӕг уыди, мӕнӕ зын дӕ йӕ мод у мӕ взаджы скъола зӕгъун. Мӕнӕн мӕ бон у зӕгъун мӕ иннӕ йӕ ученицаты номӕй, ныхасӕй. Куы базонын Замира Суслановна чызгтӕ. Мӕ уыйбӕрц уарзондзинӕдтӕ ӕмӕ уыйбӕрц фӕлмӕн ныхӕстӕ зӕгъын сосӕ уарзтой. Мӕ уый махӕн уыдис куыд дыккаг мад. Мӕ сордой мидӕг абоны иу дӕр дам хъуыды кӕнӕм, уый нын саумыдта йӕ ныхӕстӕ. Айдагъ скъолайы предметы нӕ, фӕлӕ сордой мидӕг бирӕ хатт сывӕллон йӕхи мадӕн нӕ раргом кӕнджынис йӕ зӕрдӕмӕ, нӕ зӕгъджынис, мӕнӕ сылдӕртӕ фефсӕрмы кӕнджынис, фӕтӕрсджыни. Мӕнӕ мӕн мо фӕхыл кӕна. Мӕ цымӕ мод розынди сохӕмоди мо кӕсицын. Сӕ зӕрдӕты ӕнкъарӕнтӕм байхъуыста. Зӕнджиаты чызг йӕ фыццаг бонӕй фӕстӕмӕ йӕхи равдыста цӕсгомджынӕй, йӕ тыхтыл ӕнауӕрдгӕ фӕлвӕрдта алы сабийы зӕрдӕмӕ дӕр фӕндаг ссарыныл ӕмӕ йын ӕнтысгӕ дӕр кодта. Рӕзгӕ фӕлтӕрыл зӕрдиагӕй ӕфтыдта рухс фӕндагыл. Ам уӕлдай тынгдӕр раргом йӕ курдиат, йӕ дӕсниадмӕ уарзондзинад. Йӕ царды фылдӕр рӕстӕг ӕрвыста скъолайы. Мӕ никуы ферох кӕнджа мӕ фыццаг азты кусынмӕ йӕ учениктӕ, чидӕр уже родительтӕ уыдыстӕм, ныййарджытӕ сӕ сывӕллӕттӕм ахуыр кодтой, мӕ фембӕлдыстӕм коридоры. Ольга, кусын райдыдтай, да, молодец, арфӕтӕ мын кодтой, ӕнтыстӕ мын уӕд. Мӕ иу ныхас мын их загътой, кӕд дӕм ӕрдӕгӕй иу дӕр сахуырой дӕ мадмӕ дӕ фыд дӕм сахуыргӕнджытӕ уыдысты, уӕд дӕм дӕ бон ӕмӕ зӕгъой мӕ ды дӕ ахуыргӕнӕг. Ӕрдӕгӕй онг хотя бы ӕрдӕгӕй онг. Мӕ уфшнест мӕ мисмӕ мын бонтысджын ис. Сахуырон офтӕ. Мӕ мын ӕдӕр искуы зӕгъой, куыд мӕ мод ӕмӕ мӕ фыд ӕмӕ мын бузныг зӕгъой. Ай уыджынис мӕ зӕрдӕ лӕвар мӕ ныййарджытӕн. Ахуыргӕнӕг кадджын уацы професси цыфӕнды кары дӕр адӕймаг ӕрымысы йӕ ахуыргӕнджыты. Уарзӕгой зӕрдӕйыуагимӕ ӕрымысынц абоны бон дӕр Замирӕйы йӕ хъомылгӕнинӕгтӕ ӕмӕ йын нӕ зӕрдӕтӕ зӕгъынц ӕвидигӕ хъарутӕ ӕмӕ бирӕ цӕрӕнбон йӕ уарзон адӕмы хсӕн.